Tamanlargahan palabra ahora el mga candidato para konsehal del Partido Liberal Bong Atilano y dos concejales del Partido Laban ng Demokratikong Pilipino Rudy Lim y Vic Lioso acerca el asunto del blackout na syudad. Durante el campaign rally del Partido Liberal na barrio de Calarian del otro noche, y habla si Atilano kay bien murmurao ele cuando ele pa el presidente del Zamcelco Board hasta ya deja ele con el posisyon cuando ya corre ele del mga pasao eleksyon por causa con el largo hora de blackout. Pero ta extraña según él si porque hasta ahora ta continúa tiene blackout na ciudad mas que no hay más ya él na Zamcelco y tiene el nuevo mga miembro el Zamcelco Board aquel tiempo incluido kanda Lim y Lioso. Habla el yatong congressman, kayo daw yung firma el kontrata del SRPI, ese San Ramon Power Corporation. Correct, cuando yo el presidente. Pero, ya dale conmigo el authority el board. Kaya aquel tiempo, no hay otro nombre ta menciona, taga blackout. Bong Atilano lang. Sino yung firma el kontrata? 30 megawatts lang kita, Chene. Cuánto oro kita brown out? 16 ora era ara brown out. Swerte sila, eh, saldo yung kanila. Now, porque en vez man kwento sila de decir firmada, firmada, porque hindi ang kwento, porque tiene pagat brown out ara. Pero asigun kanda Lim y Lioso, hindi kulpa di ila si hasta ahora ta tiene siyempre blackout na syudad. Ta depende sigun na mga power provider del Zamcelco el supply del corriente na syudad. Si cosa lang sigun el ta puede dale supply na Zamcelco el mga power provider, amo lang también este el cosa ta puede distribuir el Zamcelco na di ila mga konsumidores. El PSALM bien bajo katadali kay no hay tamen agua na Lake Lanao. So hindi kit hindi pwede tu mentasen na persona kay because el persona hindi tan supply el kuryente el diaton mga power suppliers. Si no hay kami compra el 50 megawatts, ya dale yan offer el WMPC, ya sera, ya move si Rudy, yan seconded yo, siguro el blackout ara 12 to 15 hours. So ya prikura kami kung sa saka, ya sa kami na Gen Power, ya sa kami na SMC, ya sa kami na TSI. So grande kami ya saka para tiene kita bastante kuryente. So hindi kami inutil. ¿Quién ba inútil aquí? Man 3 años yan no hay cosa hacer na Zamboanga. Ta cuestiona también si Atilano si porque hasta ahora hindi pa ta puede aprovecha el ciudad con el modular generator set que tiene valor de 320 millones de peso. A según con Atilano, cuando él pa el presidente del Zamcelco Board, no hay él conforma compra el Zamcelco con este maga modular genset por causa kay ay entra también el Zamcelco contrata na WMPC para con el 50 megawatts corriente. Pero ya por sigue sigun siyempre adquiri el Zamcelco Board incluido kanda Lim y Lioso con este maga genset que hasta ahora hindi pa ta puede funciona. No quiere yo hace aquel tiempo el comprada del generator. Porque man, no quiere yo manda comprar el generator uno, bien caro. Ika dos, llega ya el WMPC after 2 years. Amo ese tadale kuryente kanato nara. Ya baha yun na pwesto, kaya koreo. Ya kumpra sila po, sige siyempre kumpra. Que hasta ahora, hindi ka kore. Pero, talya el WMPC. Sabi sa cuánto ken? 350,000 a million plus. Kita paga kita ara, maski hindi ta usa, mas de 1 millón, cerca 2 millón el mes. Pero asegun con Lim, mucho pa ko sa mga requerimientos para cumplir antes puede usa con este mga generator set. Yaman challenge pa si Lim kun Atilano para sabi anay si cosa el verdad antes man kwento acerca con el mga generator set. Bueno ka na siya na avail kita, pero hindi si basta-basta kita man operate because it has to go through a process. Manada si papeles necesita. Like, necesita si el ERC approval for the rates. Después tiene pa si synchronization con el NGCP, no? So mucho ese proceso. Y alarga también palabras si Atilano hablando kay ta evita discutir el Team Colorado con el asunto de blackout na di ila maga kampanya por causa kay dos del maga antes miembros del Zamcelco Board el ta kore junto kanila. Pero asegun kanda Lim y Lioso, no hay más razón para hacer pa issue con este contra kanila por causa kaya man resign niya sila como maga miembro del Zamcelco Board apenas palang empeza el kampanya di ila del marzo 26 este año. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.